Ya, ini dia obat untuk para karyawan, para supir yang kerjanya lebih dari 8 jam dengan cara mengkonsumsi daun ciplukan ini bisa mengobati segala macam pegal-pegal, darah tinggi, asam urat. Kita ambil daun sama buahnya ya, sama akarnya juga, cuci bersih sebersih-bersihnya. Ini istri saya yang sedang mencuci. Hati-hati, takutnya suka ada binatang. Tuh lihat tuh, coba tunjukin. Sini terdapat binatang cacing ya. Cacing. Kalau kita tidak bersih mencucinya, bisa ada cacing ya. Makanya cuci dengan benar-benar bersih. Dan buang juga daun-daun yang sudah tua. Nah, buat teman-teman yang kebersihannya ingin benar-benar bersih, bisa juga kasih jeruk lemon ya, atau sabun jeruk, biar kebersihannya terjaga. Kemudian habis ini ditiriskan. Nah, lalu kalian siapkan air rebusannya itu sekitar 1 gayung sampai daunnya sama akar-akarnya itu terendam. Itu semua terendam ya. Terus kira-kira nanti rebusannya itu sampai yang tadinya 1 gayung sampai surut ya. Sebelum kalian masukin, biar nggak repot, kalian potong-potong dulu, lalu kalian masukin semuanya ya, dari batang sampai daun itu sampai terendam. Nah, ini kan sampai terendam ya. Nah, ini buat teman-teman yang sekiranya punya pilek yang bener-bener bandel minum obat segala macam obat udah diminum tapi belum sembuh juga nih. Ramuan tradisional yang langka yang jarang ditemuin, rebusan daun sama akar. Dan yang pasti ini bukan obat herbal tolak miskin. Kita tunggu ya sampai airnya setengahnya dari air rebusan ini. Kita tunggu sampai mendidih lebih 20 menit cukup biar 20 menit guys, kita buka ya. Airnya udah mulai surut. Air rebusan ini bisa sampai tahan 1 hari ya, bisa sampai besok sore. Kita taruh saja di sini. Kalau kita mau minum anget-anget, kita tinggal nyalain, kita tinggal angetin. Nah guys, air rebusannya udah mulai kecoklat-coklatan. Setelah ini kita matikan, tunggu sampai airnya menjadi hangat.
Buat kalian yang belum subscribe, kalian subscribe dulu channel ini dan like, dan kemudian kirim komentar kalian, karena subscribe yang itu gratis ya. Kalian dapat manfaat, saya dapat like dan subscribe dari kalian.